Ant Evans, helo, sut wyt ti? Ia, diolch i chdi fe. Iawn sti, diolch yn fawr iawn i chdi. Croeso i bodlediad Colli'r Plot. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. O'n i just isio yn gyntaf oll deud gymaint dwi wedi mwynhau'r llyfr. O, diolch gael. Mae o'n un o'r hunangofiannau Cymraeg gorau dwi wedi ddarllen ers sbel fawr iawn. Diolch fawr. Wel, dydw i ddim yn un i ganmol yn aml iawn, felly mi ddylia ti fod yn falch iawn o'r cynnwys. Felly llongyfarchiadau mawr i chdi. Diolch yn fawr iawn i chdi. Yr hyn sy'n licio wneud rwan ydy gofyn cwpl o gwestiynau i chdi ynglyn â'r llyfr. Gwn i weld sut mae pethau'n mynd. I weld os nhw'n ni dechrau ffrio a cwffio erbyn diwedd y sgwrs yma. Reit ta, y peth cyntaf sy'n licio gofyn wrthych chdi ydy yna. Ar ddechrau'r gyfrol, mae gen ti ddyfyniad gen dy fam. Ac y dyfyniad yna ydy paid byth a sgwennu unrhyw beth lawr sy'n debygol o ddwad nôl i dyfrathu di. Wan, o gofio bod chdi'n deud yn y gyfrol pa mor ddoeth ydy dy fam, pam mentro i sgwennu y llyfr yma a chditha'n gwrando gymaint ar yr hyn ddudodd dy fam ar hyd i hoes? Be nath i chdi benderfynu bod sgwennu'r hunangofiant yma'n beth da? Yn bennaf oherwydd dwi'n hyn ofnadwy o sal am ddeud y gair na. Okay. Mae y siwrna mewn ffordd na nes i cychwyn sgwennu'r gyfrol tan wthnos Steddfod Pontypridd yn 2024. Mi gafodd y hedyn i blannu'n gyntaf oll pan o'n i, yn y brifysgol oedd, hogan o'n i'n ffansio ar y pryd, ffrind i fi bellach Nia, oedd hi wedi deud wrth i ryw ben ar y pryd yn ystod ein cyfnod yn y coleg, bod yn bywyd i'n reis difyr, dylswn ni sgwennu hunangofiant fi, a deud fi callia me fi, sy'n bywyd i ymhell o fod yn diddorol me fi. Ac nes i jyst anghofio'n llwyr am y peth, a wedyn 3 blynedd yn ôl mis Mawrth leni, o'n i yn y Forals yma'n Gaernarfon efo ynghyfaill John Gower yn sgwrsio a dyma John yn gofyn wrth o'n i do fi'n bryd i mi dechrau sgwennu fi'n hun, a dyma fi'n deud fo callia John. Rhywun sy'n darllen dwi, rhywun sy'n adolygu llyfrau dwi, nid awdur mohonodd, a wedyn ei ymateb o'i hynny oedd, mae pobl sy'n darllen yn edrych sgwennu. Wedyn, do i ddim yn mynd i ennill y dadl yma, felly'n amlwg, felly dyma fi'n deud wrth John. Iawn ta, mi na i, ond paid o gofyn i mi sgwennu'n hunangofiant. Ac, yn amlwg, mae'r hunangofiant yn bodoli, felly gafodd yn ymraich i twistio rhwng Nia a John yn ystod y blynyddoedd diwetha. A mi gychwynnodd yr broses yn bod dweud wthnos Steddfod Pontypridd yn 2024. Gret, wel, mae gennym ni le i ddiolch i Nia ag i John felly. Chwarae teg iddyn nhw am weiddi a dy berswadio chdi i wneud hynna. Felly, rwan bod chdi yn awdur sydd wedi cyhoeddi, sydd deimlad ydi o? Sy'n teimlo ynglyn â'r llyfr? Mae'n deimlad bach yn surreal, deg gwir. Mae'r label awdur, dwi wedi bod yn ysgoi'r label yna trwy gydol o broses sgwennu, sydd allan swnio bach yn rhyfedd. Ond, dwi'n os ydi o rhywbeth i ddweud o imposter syndrome ta be, ond mae dal yn surreal braidd, bod gen i copio'r gyfrol yma yn yng nghartre erbyn hyn, a dwi'n just meddwl fi'n diwch sy'n enw i ser clawr fi sgwennodd hon lle. Ac, mae jyst yn teimlad rhyfedd dros ben, ac bod mae yna dipyn o a gen i teimlad y cymysg ynglyn â'r peth yn amlwg oherwydd, fel nes i sôn yn gynharach, oedd dwi wedi cynnwys dyfyniad gen fy mam yn y cychwyn yn deud wrth i beidio
sgwennu ddim byd lawr yn debygol o ddod nôl i fy mrathu, ond eto, dyma fi wedi sgwennu'r hunangofiant yma, felly, na, mae'n deimlad rhyfedd iawn, swn i'n dweud. A wyt ti'n falch bod chdi wedi gwneud o? Yndw ar y cyfan, fel dweud, dwi wedi deud wrth pobl byth ers i'r gyfrol gael ei chyhoeddi. Dwi wedi deud wrth pobl, dwi wedi cael gymaint o adborth gadarnhaol, dwi jyst yn disgwyl i rywun roi bryd o dafod i mi. A neud i fi teimlo'n uffernol fy mod i wedi sgwennu'r ffasiwn beth yn y lle gyntaf. Ac ydy'r ofn yna sgyn ti, ydy hwnna'n deillio allan o'r hyn sy'n grybwyll amdano fo yn y gyfrol, sef bod chdi wedi cael amser calad a bod chdi wedi cael dyfwlio, felly pan mae yna rhywbeth positif a rhywbeth da yn digwydd yn dy fywyd i fel cyhoeddi'r llyfr yma, oes na rhyw lais bach tu mewn i chdi sydd yn deud, ia, ond, ac ydy hwnna'n deillio allan o'r bwlio ti wedi brofi yn ystod y fywyd? Mae'n siŵr bod hynny'n rhan nid ansylweddol ohono fo, dweud gwir, oherwydd dwi wedi ystyried y peth o'r blaen. Oherwydd yn amlwg, dwi wedi tyfu fyny, nes i tyfu fyny mewn cartra lle yna hen digon yn gariad gyn fy mam ag ati, ac dwi'n cael ein heulu'r cymyla. Ond eto hefo'r profiadau ges i wrth tyfu fyny o fwlio, mae'r diffyg hyder na oedd gen i a sydd gen i eto i rafa, ond eto mi ydw i'n teimlo bod yn hunan hyder wedi codi i ryw rafa neu fel arall, sa Llyfr Agored fel llyfr ddim yn bodoli o gwbl felly. Ond ie, mi ydw i'n meddwl yn sicr bod yr diffyg hyder na a'r hunan amheuaeth na yn rhannol gyfrifol, swn i'n dweud. Ynddi. Ti'n sôn am yr cyfnod o anhapusrwydd a'r bwlio yn y gyfrol. I'r rai ohonoch chi sydd ddim yn gyfarwydd ag Ant, fysa ti'n meindio rhoi rhywfaint o'r cefndir meddygol i orffennol di a dy gyflwr di? O, gna, siwr. Ges i fy ngeni efo y cyflwr a hydrocephalus, a be di hydrocephalus ydy enw arall arno fo, sydd yn llai myfygol a llai technegol, ydy dŵr ar yr ymennydd. Fel arfer, mae ymennydd rhywun yn medru rheoli lefelau y CSF o gwmpas yr ymennydd yn iawn, felly mae hynny'n gydru ddigwydd heb unrhyw anawsterau o gwbl, ond fy ymennydd fi am ba bynnag reswm erioed wedi gydru gwneud hynny. Ac o ganlyniad, ers fy mod i'n 5 wthnos oed, dwi'n byw efo shunt mwyn rheoli'r CSF, ond yn sgil stroke ges i yn dilyn yr llawdriniaeth ar yr ymennydd gyntaf ges i yn 5 wthnos oed. Mae gen i wendid lawr ochr de fy nghorff hefyd, sy'n golygu bod tydi fy malon sydd ddim yn wych, a dwi'n methu gwneud fwy hefo'n llaw de rwan, ac o'n i'n edrych wneud yn tyfu fyny, ond tydi o ddal ddim cystal am llaw chwith felly. Ac wedyn mae gen i namgolwg, dwi'n meddwl o ran y namgolwg dwi wedi bod yn gyndyn iawn i gyfadda hynny erioed, oherwydd pan o'n i'n blentyn, pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n cael gwisgo'n sbectol trwy gydol yn plentyndod cynnar. Ac wedyn pan o'n i nes i mond dechrau gwisgo sbectol pan o'n i yn yr uwchradd, a hyd yn oed wedyn o'n i ond yn wisgo'n sbectol yn ystod gwersi. Unwaith o'n i'n dod adra o'r ysgol ac yn newid allan o'n wisgo ysgol i'n dillad fi'n hun, lle. O'n i'n tynnu'r sbectol at y cynnu. Ac, of gwrs, mae trafodaethau wedi digwydd ers blynyddoedd rwan, lle oedd mam i ddechrau, a wedyn yng Nghyfaill Gwynfor wedyn, yn awgrymu i mi, Ant, o'n i'n rhoi syniad i chdi gael ci tywys. Na, dwi'n eisiau ci tywys, oherwydd bod gen i mae'n golwg i'n rhy dda i gael ci tywys. O'n i'n teimlo fy mod i'n dwy'n ci tywys o fi ar rhywun sy'n wirioneddol angen un. Ac
A wedyn, ond dwi wedi cyfafawdi ers hynny, a dwi wedi cytuno i gael ffon wen, ac dwi wedi cael rhyw 4 ohonyn nhw ers yng nghyfnod ym Mhrifysgol Bangor. Felly, na, o ran yn amgolwg yn sicr, dwi wedi llusgo'n rhaid o ran cydnabod bod na broblem efo ngolwg. Ond ydy'r, ti'n gwybod, a mae yna lun ohonych chdi yn y gyfrol yn does, ohonych chdi'n ddisgybl ysgol, lle doeddech chdi ddim yn gwisgo sbectol. Wyt ti'n meddwl bod hwnna lle falle oeddech chdi'n gyndyn o fod isio gwisgo sbectol oherwydd bod hynny'n tanlinellu yr anabledd, neu bod o'n gwneud yr anabledd falle yn fwy gweledol neu beidio? O bosib, oherwydd yn amlwg, o'n i'n cael ymwylio oherwydd yn anabledda beth bynnag. A wedyn o bosib oedd rhyw rhan ohono i fy nghefn y meddwl i, do'n i ddim isio rhoi esgus ychwanegol i bobl fymwylio fi. Oedd yn digon wael fy mod i'n gwisgo splint heb mwyn syffydd yn rhoi de. Oedd yn digon wael fy mod i'n gorfod defnyddio cadarolwyn yn achlysurol pan o'n i'n wedi dod allan o'r ysbyty ar ôl gael llawdriniaeth arall ar yng Nghoes De. Felly, y peth ola o'n i isio oedd gwisgo sbectol a wedyn rhoi esgus arall i pobl fymwylio fi. A pan dwi'n dweud pobl yn y cyd-destun ysgol, wrth gwrs, nid dim ond yng nghyd-disgyblion nhw'n gwneud, oedd athrawon wrth fi hefyd, wrth gwrs. Do, ti'n sôn am hynny yn o fanwl ynglyn â'r ffaith bod chdi yn teimlo bod nid yn unig dy gyd-disgyblion di, ond bod yr athrawon heb ddangos y parch dyledus tuag ata chdi. Mi nes ti hefyd sôn yn yr gyfrol bod yna un disgybl wedi ymddiheuro i chdi ym mhen blynyddoedd? Oedd, chwarae teg efo fo. Dwi'n cofio un diwrnod pan o'n i yn yr ysgol gynradd, o'n i'n cerdded allan o'r drysau'r ysgol i'r buarth rhyw amser egwyl, ac wedyn dyma criw o ddisgyblion yn fy amgylchynu, a wedyn dyma nhw'n rhoi cweir i mi lle. Do'n i heb ddweud dim byd i'r un o'r disgyblion yma, felly dwi'n cymryd na rhywbeth i wneud o'r ffaith o'n i'n wahanol i bawb arall efo broblem fel petai. A wedyn, yn amlwg, wedyn oedd, dwi'n cofio, y peth nesaf dwi'n cofio wedi hynny, oedd un o'r athrawon yn galw'r disgyblion oedd yn gyfrifol i fewn i'r dosbarth ac yn dangos iddyn nhw fy mod i'n crynu fel deilman ag ati oherwydd be oedd nhw wedi gwneud. Ac yn meddwl yn ôl, a ni'n meddwl, wel, tydi agwedda athrawon, doedd hynny heb helpu ryw lawer oherwydd os mae disgybl yn gweld, os mae plentyn yn gweld oedolyn yn trin rhywun sydd yn wahanol am ba bynnag reswm yn anheg, maen nhw yn mynd i meddwl, o, mae hynny'n iawn i fi gwneud wedyn, a wedyn mae'r triniaeth yn mynd i fynd yn waith ac yn waith wrth i nhw rhag i hydar. Felly dwi'n mynd gweld o'r cerdd yna'n addas iawn. Dwi'n deud yn yr gyfrol, dwi'n siŵr, o'n i'n meddwl fatha wrth sbio nôl, o'n i'n braidd yn hwyr codi pais wedi piso, ond dyna yn agwedd fi lle wrth cofio nôl. Dwi'n meddwl bod chdi hefyd yn sôn ynglyn â'r ffaith bod chdi bellach yn dy 30 a bod y gyd-disgyblion di, rhai ohonyn nhw bellach yn rieni hunain. A wedyn ti'n sôn am yr ffaith ynglyn â ydy'r genhedlaeth nesaf yn cael ei dysgu ynglyn â pwysigrwydd parchu bobl gydag anabledda, neu bod yn ymwybodol o'r ffaith bod gen bobl anghenion gwahanol. Wyt ti'n meddwl, a dyna di un o gryfderau mawr y gyfrol yma swn i'n dweud ydy, a mae o'n trafod anabledd yn hollol agored. Ac weithiau mae o'n gallu bod yn eitha cignoeth ac amrwd y ffordd wyt ti'n drafod o, ond dwi'n meddwl na dyna pam dwi'n meddwl bod y gyfrol yma mor bwysig ydy oherwydd bod chdi yn gwneud hynny a gwneud hynny yn y Gymraeg hefyd. Na, dy ffwrdd. Achos dwi ddim yn meddwl bod na llawer
o gyfrola sydd yn trafod y pwnc yna yn y Gymraeg yn hollol agored. A dwi'n meddwl na, yn hynny o beth, dwi'n meddwl bod chdi i dy ganmol ar sail hynny'n unig heb sôn am weddill cynnwys y gyfrol. Felly dwi'n meddwl dylia bob un o'n ni sydd hefo anabledda dylon gyfer chdi am fod mor ddewr a hefyd am fod yn ddigon parod i roi y cyfan lawr ar bapur. Diolch yn fawr iawn i chdi. Wyt ti'n meddwl bod y sefyllfa wedi gwella? Wel, dwi wedi cael sgyrsiau yn ystod y broses o sgwennu'r gyfrol, ac o'n nealltwriaeth i, mae bob ysgol sydd werth anfon eich plant i fi, mae ganddyn nhw polisi a gwrthbwlio. Dwi ddim yn naif, dwi'n berffaith ymwybodol, mae bwlio dal i ddigwydd, a dwi'n mor diolchgar do'n i ddim yn disgybl ysgol yn ystod yr oes, ffôns, clyfar, cyfryngau cymdeithasol ag ati, a dwi'n siŵr sef pethau wedi bod yn gymaint waith arna i wedyn, lle. Ond ydy mae'r polisi mewn lle, oes, mae'n siŵr bod yna chwaneg ymwybyddiaeth erbyn hyn, a os ni'n gobeithio does na ddim yr deinosoriaid o athrawon oedd gen i yng ngedru sefyll o flaen dosbarth o blant erbyn hyn. Ond eto, os di'r cenhedlaeth yma o blant yn cael ei magu erbyn hyn gan cenhedlaeth o rieni yn oedran ni, os doedd nhw ddim yn gwybod yn well i beidio bwlio rhywun fel fi, pa baith gen i plant nhw, oni bai bod athrawon neu ryw oedolion eraill yn ei bywydau nhw yn pwyntio allan bod tydi hynny jyst ddim yn derbyniol, lle. Ie. I ddod yn ôl at yr anabledd ac o ran dy olwg di, sut oedd y broses o sgwennu'r hunangofiant? Sut ys di ati i roi y cyfan lawr? Ond digon hawdd, hynny ydy yn yr ystyr. Does gen i ddim addasiadau benodol i'n gliniadur ar wahan i'r ffaith mod i wedi cynyddu maint yr saith y llygoden oherwydd dwi'n colli hynny bob munud fel arall. A wedyn, o ran agor Word a sgwennu pob dim lawr, oedd o'n broses ddigon syml yn hynny o beth. Do'n i ddim angen unrhyw addasiadau cymlath yn benodol, sy'n ni'n dweud na. Ac oedd o yn broses lle oedd o yn amlwg yn emosiynol hefo'r rhai rhanna yn fwy na'i gilydd, ond wyt ti yn berson sydd yn sgwennu yn ddisgybledig, hynny yw, wyt ti'n codi ben bora yn gweithio am ryw 2-4 awr, neu sut ys di ati i lunio'r gyfrol? Wel, yn sicr fel chdi'n dweud, mae yna emosiwn ynghlwm o'r hynny, ac mae hynny yn deillio o'r ffaith fod tra o'n i'n sgwennu, o'n i'n meddwl i fi'n hyn, wel, fydd pobl yn eisiau gofyn i mi, wel, sut oedd y digwyddiad yma wneud i chdi teimlo ant? A wedyn, be o'n i'n neud, o'n i'n cofio nôl at sut o'n i'n teimlo ar y pryd, ac yn defnyddio'r teimlad a hynny wrth fatha sgwennu pob dim i lawr felly. Gan obeithio mynegu'r teimlad ar emosiwn trwy'r sgwennu lle. Ac felly mae'n siŵr bod hynny yn dod drosodd yn reit amlwg yn yr gyfrol. Ond o wedyn o ran bod yn disgybledig, mi o'n i'n weddol disgybledig, dwi'n teimlo, o rhaid i mi fod neu fel arall, dwi'n meddwl sa'r gyfrol ar silffoedd llyfrgelloedd o siop y llyfrau erbyn hyn, dy gwir. Dwi'n meddwl sydd dal wrthi, ac be o'n i'n neud oedd o'n i wedi llunio amserlen lle yn amlwg o'n i'n codi yn bora, mynd i gwaith, dod nôl o'r gwaith ac yn neud dipyn o, wel,
paratoi swper i fi fy hun, golchi llestri, gael panad. A wedyn o'n i'n eistedd lawr am ryw 2 awr dair gyda'r nos yn sgwennu wedyn. Felly na, dyna efo'r drefn oedd gen i'n fras, a wedyn yn ystod penwythnosa a ballu, o'n i'n, neu os oedd gen i amser i ffwrdd o'r gwaith, o'n i'n gallu just dweud, o na i just trilio bore cyfan, pnawn cyfan, hyd yn oed diwrnod cyfan weithiau yn sgwennu, os o'n i'n teimlo fel, dwi wedi gwneud dipyn o gynnydd yma, os na i hyn a hyn, fe wedi gedru cyrraedd y man yma erbyn diwedd dydd. Dyn, na, dwi'n teimlo o'n i'n reit disgybledig ar y cyfan yn ystod y broses, a dwi'n dyna'r math o awdur, mor anghyfarwydd ydy'r label yna i mi. Dyna'r math o awdur ydw i, un sydd yn teimlo'r angen na i gael y strwyffur na, i gael yr amserlen ma lawr lle dwi'n gwybod ar y dyddiau ac yr amseroedd hyn dwi'n sgwennu a dwi'n mynd unrhyw beth arall ond sgwennu lle. Gret. Mae hwnna'n ddifyr iawn ffordd gwybod sut est i ati i wneud y gwaith. Wan, o'n i'n cyfeirio'n gynharach at y dyfyniad gyn dy fam ynglyn â rhoi cofnod ar bapur. A dyna dechrau'r hunangofiant, a wedyn mae gen ti lythyr bendigedig at dy fam ar ddiwedd y gyfrol hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod o'n deg i ddeud yn bendant bod dy fam, hi ydi asgwrn cefn y gyfrol yma, a dy berthynas di hefo dy fam. Ynddi. A dwi'n meddwl bod hwnna yn ychwanegu gymaint iddo fo o ran dod i nabod chdi ac i nabod y berthynas rhwng dy fam a chditha. Ond hefyd, mae'r ffordd mae dy anabledd di i ryw raddau wedi dod â chi yn agos iawn, oherwydd bod hi mor warchodol ohona chdi. Ia da. Ti'n meddwl bydde hi o gofio'r dyfyniad nath i sgwennu ar ddechrau'r llyfr? Be ti'n meddwl fysa hi'n ddeud o fod yn gweld y llyfr? Dwi ddim yn gwybod y gwir, mae pobl di deitha fi droion, mae'n siwr sael sy'n falch iawn ohono chdi Ant. A dyma fi'n meddwl yn ôl yn benodol at yr dyfyniad na dechrau'r gyfrol. Bysa mam yn falch ohono go iawn lle dwi'n yn gwybod oherwydd oedd mam yn gwybod hi hun na Llyfr Agored o'n i fel person, a sy'n ni byth yn edrych cadw ddim byd ar ôl yn ôl lle, ond wedyn a fysa hi'n fodlon fy mod i'n wedi bod mor agored ag ydw i, dwi ddim yn siŵr digwydd. Dwi'n gobeithio sa i wedi bod yn falch ohona i, ond dwi'n methu deud hynny hefo'r un sicrwydd a phawb arall yn bennaf oherwydd y rhybydd na sydd yn ar ddechrau'r gyfrol. Ond ti hefyd yn dweud bod chdi'n styfnig, felly falle sa hi'n dweud, wel na ni, Ant, y boi bach styfnig oedd yn gyfrifol am y llyfr yna. Ia da, na, mae'n un bwynt arbennig o dda, a wedyn, wrth gwrs, dwi yn dadla, gyn fy mam, neb all, dwi'n nes i eithifefu'r styfnigrwydd na, felly, mewn ffordd, mae hi yr un mor gyfrifol am y gyfrol nag ydw i, mewn ffordd. Yn hollol. Ac dwi'n meddwl, yn amlwg fel mae teitl y llyfr yn ei awgrymu, mae un o'r pethau sydd yn amlwg amdano chdi ac am gyfrol ydy'r ffaith bod gonestrwydd yn bwysig iawn i chdi. A dyna ydi, swn i'n dweud, un o gryfderau mawr y llyfr. Y cwestiwn i chdi, wyt ti'n meddwl bod yna beryg falla i rywun fod yn rhy onest mewn hunangofiant? Yn sicr, a dweud gwir, dyna di un o'r pryderon o bosib oedd gen i wrth fynd ati sgwennu oedd oherwydd. O'n i'n teimlo, mae rhaid i fi sgwennu pob dim lawr, ond eto dwi ddim yn siŵr feint mor addas ydy hi fy mod i'n sgwennu pob dim lawr. Felly be o'n i'n gwneud, mi o'n i'n, wrth gwrs, dwi wedi dileu enwa
lot o'r plant oedd wedi fybylio i stalwm oherwydd y safbwynt dwi wedi cymryd ydy plant oedd nhw ar y pryd dod nhw'n gwybod yn well. Felly, a ryw pethau felly, ond ag eto, fatha pan o'n i'n sôn am yr profiadau ges i yn fy swydd gyntaf un, o'n i'n teimlo'n nerfus iawn am sgwennu o brofiadau hynny, oherwydd oedd nhw'n profiadau cymharol ddiweddar felly. Ac mi ydw i'n meddwl bod na risg o fod yn rhy onest, ond mae rhaid... Ond eto mae yna risg wedyn o peidio cynnwys pethau, a wedyn ella dod drosodd fel, mae hwn wedi cifio rhywbeth, neu mae hwn yn dal rhywbeth yn ôl. So well gen i fy mod i'n sgwennu, neu fy mod i wedi sgwennu pob dim lawr, ac wedi gwneud hynny mewn ffordd ddigon call gobeithio, fel nag ydw i'n mynd i tynnu nif cafcwn i'n mhen lle. Ie. Ond dwi'n meddwl beth sydd, achos mae'r, i fi'n bersonol, dwi'n gweld llawer o bwrpas sgwennu hunangofiant, ond i bai bod chdi yn bod yn agored ac yn onest. Neu, ti'n gwybod be wyt ti'n gwneud i bob pwrpas wedyn, ydy ti'n rhoi rhyw baent ffug iawn dros yr hyn sydd wedi digwydd yn dy fywyd di, ac yn gwyn galchu lot o bethau, felly... Ffuglen ydi o wedyn mewn ffordd mwy na hunangofiant wedyn, tydi? Yn hollol, ie. Ie. Ac falle bod yna rannau yn gwneud i chdi deimlo yn anghyfforddus ac yn bendant i'r darllenydd deimlo'n anghyfforddus. Dwi'n meddwl bod hwnna'n hanfodol i unrhyw gyfrol o werth i halan, oherwydd mae rhaid cael yr teimlad yna weithiau o fod yn gwingo, a hefyd, ti'n gwybod, o fod yn ymhyfrydu yn y pethau positif, ond hefyd i deimlo'n anesmwyth o bryd i gilydd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n dod â ni at, da ni wedi sôn am yr agosatrwydd rhwng chdi a dy fam. Gai gyfeirio chdi at y deunydd lle ti'n trafod y berthynas efo dy dad am funud? Wrth gwrs. Wyt ti'n gyfforddus i drafod hwnna? Yndw tad. Be oedd, achos i ddod yn ôl at y dewder yma, be oedd y penderfyniad ynglyn â bod yn hollol agored ynglyn â dy berthynas? Achos dwi'n meddwl bod o'n deg i rei sydd ddim wedi darllen y gyfrol. Fysa ti'n cytuno nad ydy dy berthynas efo dy dad ddim cweit mor gonfensiynol, dwi'n credu na dyna di'r gair ti di sôn yn dy hunangofiant, cweit mor gonfensiynol, a fysa rhywun yn meddwl am berthynas tad a mab? Dwi'n bod hynny'n hollol deg yn dweud, does gen i ni ddim yr perthynas tad a mab sa rhywun yn ddisgrifio fel perthynas tad a mab normal, sy'n ni'n dweud. Does am ffasiwn beth yn normalrwydd, cofio. Does o ddim ffasiwn. Does o un person i ddeitha chdi di, does o ddim ffasiwn beth yn normalrwydd. Ie. Gysur ar ryw fath, felly. Ond, nes di drafod hefo dy dad bod chdi'n sgwennu'r llyfr o gwbl? Do, mi nes i, a wedyn, ond nes i, pryd o fi, llynaf ta rhyw ben y blwyddyn cynt, dwi'n meddwl, achos, llynaf o fy'r ail dro, a wedyn, rhyw ben y blwyddyn cynt, mae'n rhaid o'i fi pan o'n i'n newydd cychwyn sgwennu, ac newid i fod yn ystyried sgwennu, ac dyma fi'n deitha fo fy mod i yn sgwennu'n hunangofiant ac yn sôn wrth fy mod i yn pasa trafod ein perthynas, perthynas fo a mam, yr tor priodas ag ati, a wedyn dyma fo yn deitha fi ar y pryd o'n berffaith iawn efo'r ffaith fy mod i'n gwneud hynny, cyn bellad fy mod i'n sôn am y gwyliau yn Florida, a dwi wedi cynnwys rheini yn
parchu dymuniadau fo, dwi wedi gwneud hynny. A wedyn, ond wrth gwrs ar y pryd, heb ymwybod i mi, doi fo ddim yn ymwybodol, do'n i heb mynd allan am ffordd fi cifio'r ffaith fy mod i wedi newid yn enw. Gyda llaw mi nes i hynny mewn ymatab i'r ffaith fo yn ailbriodi. Efo a mam ysgaru yn 2009, ac wrth gwrs bydd fy mam farw yn 2012, mi ddaru yn nhad priodi i raig presennol yn fis Ebrill 2013, felly oedd hynny'n fuan iawn ar ôl colli mam, ac mi o'n i yn, ar y pryd, mi o'n i'n teimlo'n reit gandryll am y peth, a wedyn mi o'n i wedi, wrth gwrs, trafod newid yn enw efo mam, ac oedd mam wedi cytuno, a mam oedd wedi dewis yr enw newydd mewn ffordd, ac y reswm o'n i wedi trafod hynny efo mam oedd, wrth gwrs, oedd mam yn ymwybodol bod y priodas ma ar y gorwel, a do'n i ddim yn hapus o'r peth o gwbl yn bennaf, oherwydd do'n nhad heb trafod y peth efo fi gyntaf, ond disgwyl i mam wneud hynny dros dyfo lle. Sef, dwi jyst ddim yn meddwl bod hynny'n iawn lle, os gen ti rhywbeth i drafod efo rhywun sy'n neud hynny dy hun, ti ddim yn mynd a gofyn i rhywun arall trafod y pwnc anodd hynny honno hefo rhywun ar dy ran di. Ac felly nes i newid yn enw, a wedyn, wrth gwrs, o'n i wedi bod yn hollol agored ynglyn â hynny erioed, ond heb ymwybod i mi, do'n nhad heb sylweddoli hynny, a do'n heb ffeindio allan tan llynaf fy mod i wedi newid yn enw, ac wedyn oedd ei agwedd at tuag at yr hunangofiant wedi newid yn llwyr wedyn. Doedd ddim eisiau mi sgwennu ddim byd o gwbl, oedd o'n mynd i sgwennu rhywbeth i hun ac ati ac ati. Ac, ond eto wedyn, chydig cyn i'r gyfrol cael ei chyhoeddi ym mis Mawrth, o'n i'n ymwybodol iawn o'r ffaith oedd o'n mynd i Awstralia, ac o'n i eisiau cael gair efo fo ynglyn â'r gyfrol, oherwydd o'n i'n mynd i sgwennu'r gyfrol beth bynnag. Oes dyfnig ydw i. Ac felly nes i ffonio jyst i ddeud, mae'r gyfrol yn mynd i cael ei chyhoeddi diolch mis Mawrth, dyma'r hyn dwi wedi trafod perthynas ni'n dau gan gynnwys chdiffan fachubi o'r pwllnofion Sbaen. Dwi wedi trafod esblygiad ein perthynas ni o hynny ymlaen. Dwi wedi trafod perthynas chdi a mam a'r tor priodas a gwerthu'r tŷ. Ac tro yma, do'n i heb siarad efo fo'n iawn ers bron i flwyddyn, o fo'n iawn. Felly, mae'n wahanol iawn i fi, lle dwi'n llyfr agored, a dwi'n gobeithio bod pobl yn debyg iawn i mam yn yr ystod bod nhw'n teimlo bod nhw'n gallu darllen i fel person yn weddol hawdd. Dwi'n cael un anodd iawn darllen fy nhad, dwi ddim yn gwybod be i ddisgwyl gyda fo un sgwrs i'r nesaf bron. Ond mae hwnna yn dod drosodd yn gwbl glir. Ac mae yna elfen o dristwch ynglyn â hwnna, oherwydd mae'r agwrthatrwydd rhwngtha chdi a dy fam, a yn amlwg y cariad sydd yna. A wedyn, dwi'n credu ti'n cyfeirio dy dad fel tad y ganrif. Eto, boi sarcastig fi eisiau ni O'n i'n mynd i ddeud, ie. Ac sylw sydd yn eitha coeglyd. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha difyr ynglyn â'r ffordd wyt ti'n delio hefo pethau. Sef bod chdi'n defnyddio hiwmor, a mae yna lot o hiwmor yn y gyfrol yma. Ond ffordd wyt ti'n defnyddio hiwmor a coegni mwyn cyfleu y neges
neu mwyn cyfleu ar hyn wyt ti'n deimlo. Dwi'n meddwl beth sydd yn ddifyr am y gyfrol ydy, mae hwnna yn pefrio drwy y tudaleni gyd, sef dy hiwmor di. Ac wyt ti'n meddwl na dyna sut wyt ti wedi dygymod gyda y gwahanol heriau yn dy fywyd? O bosib, ie, mae hynny'n gwneud synwyr oherwydd mi ydw i efo hiwmor reit dywyll, dwi'n boi reit sarcastic, felly o bosib mi ydw i wedi defnyddio hynny mewn ffordd i ymdopi efo adegau heriol o fy mywyd, ac wrth ysgwennu'r gyfrol hon, ac mwyn fatha ymdopi yn benodol felly hefo ysgwennu am y profiadau heriol hynny. Dwi'm yn gwybod os fysa arbenigwyr meddygol neu seicolegol yn cytuno bod hynny'n ffordd iach o ddelio efo pethau ni beidio, ond dyna di'n ffordd fi o ddelio efo pethau beth bynnag. A dwi'n meddwl bod na newid trywydd o bosib yn naws y gyfrol, tua rhyw 2 ran o 2 drwy'r gyfrol, sef yn amlwg ti wedi derbyn lot fawr o sialensa yn ystod y blentyndod, lot o dorcalon a lot o galedi, ond mae o fel petai ti, achos ti wedi deud dy hun bod chdi ddim yn teimlo'n orgyfforddus gyda pobl, ond mae fel bod na newid wedi dod i dy gymeriad i wrth i chdi ddod yn fwy hyderus, ac mae'r cyfeillgarwch wyt ti wedi brofi yn ystod y blynyddoedd diwetha sydd wedi atgyfnerthu rhywfaint o'r hyder sgyn ti pobl oherwydd caredigrwydd bobl rhyw fath a John a Nia a heina. Mae o fel bod na ant newydd yn blodeuo yn rheianola'r gyfrol, so ti'n cytuno efo hynny? Ella wir, ac i ddweud gwir, dwi di bod yn meddwl i fi'n hun yn ystod yr blynyddoedd diwetha. Wrth gwrs, fel dwi'n sôn, bydd fy mam farw yn 2012, ac dwi'n meddwl i fi'n hun weithiau, Dews, tyfa mam yn fatha colli nabod fatha pwy ydw i fel person erbyn hyn, sa hi ddim yn o bosib yn cydnabod y boi ma sydd hefo ffrindiau, a hynny ydy ffrindiau sydd yn pobl, nid just cwn, lle. Ac sut sa hi'n teimlo ynglyn â hynny. Dwi'n cwestiynnu'r pethau yma'n fawr ar wrth gwrs oedd mam yn 61 oed pan fuodd fi farw, a wedyn dwi'n teimlo bod e'n ofnadwy o ifanc, a wedyn yn y meddwl i, dwi'n just yn dychmygu weithiau, wel, tas y mam dal yma, sa hi'n i 70 erbyn hyn, sut sa hi'n teimlo, a sut sa hi'n ymatab i'r person ydw i erbyn hyn. Ond eto, sa rhywun yn edrych gofyn, wel, and fysa chdi'r person wyt ti hefio tas y dy fam dal yn fyw? Dwi ddim yn gwybod. Ie. Ond mae na, achos ti'n sôn yn dilyn marwolaeth dy fam a'r ffaith bod chdi'n ddigartra am gyfnod, a bod yna broblemau wedi codi o ran dy waith, bod chdi wedi mynd i le tywyll iawn iawn. On, a wedyn, oedd hynny wedi codi dipyn o braw i mi, dweud gwir, oherwydd dwi doeddwn i rioed yn enwedig felly pan o'n i yn yr ysgol. Dwi'n meddwl, efo'r problemau o'n i wedi profi yn y gwaith yn waith yn ystod y 19 mis o'n i yn y swydd honno. Na unrhyw beth o'n i wedi profi yn yr 11 o flynyddoedd fi eisiau mynd trwy'r ysgol felly. Ac o'n i, dwi'n trafod yn y gyfrol mi o'n i'n yfad dipyn o whisky adeg hynny, ac rhyw 2 waith ar y fwyaf nes i dychryn fi'n hun wrth fatha i'r rhywbeth croes i meddwl i am dod o fy mywyd i ben, a fi'n meddwl, wel, na, dwi'n methu wneud hynny oherwydd oedd mam wedi rhoi gymaint o ymdrach mewn i fy magu, fatha sa hynny yn gymaint o slap yng ngwyneb mam, tas ni'n meifio gwneud fashion beth dwi'n methu gwneud.
Ac wedyn, ar ôl i'r ail dro, o feddwl hynny, dwi byth wedi gyffwrdd whisky ers hynny, achos yn amlwg, dwi'n gwybod ella bod o fwy i wneud efo'r swydd ar y pryd a llai i wneud efo'r whisky, ond dwi'n cymryd, efo'r cysylltiad ma yn y meddwl i, bod whisky yn gwneud i mi meddwl fel yna, lle dwi ddim yn gwybod bod wedi ella sa rai pobl yn adlau fel na, and y cyd-destun efo'r swydd oedd yn gyfrifol mwy na'r whisky, ond... Yeah. Mm. Ond wyt ti mewn lle da erbyn hyn? Ynddo. Yn anffodus, mae'n cytundeb efo'r swydd dros dro ni'n wedi gwneud. Swydd 6 mis oedd fi fod, ond wedyn oedd fi wedi para, a dwi'n diolchgar dros ben am hyn, oedd fi wedi para am 3 blynedd a hanner, felly mi ddoth y swydd honno i ben diodd mis Mawrth, felly dwi wrth chwilio am rhywbeth arall ar hyn o bryd, ond na, mi ydw i yn sicr mewn lle yn myfyliol llawer gwell nag o'n i pan o'n i, fel dweud, yn yr swydd gyntaf honno lle, ac yn cael yn trin fel o'n i'n cael yn trin lle. Ond ydy hwn yn gyfle i chdi felly fentro i sgwennu mwy? O, yn sicr, mae gen i sawl syniad. Dwi ddim eisiau, dwi'n gobeithio fydd pobl ddim yn ceisio yng ngosod i fel mewn rhyw fath o foxes genre benodol. Mae gen i syniadau ar gyfer cyfrolau ffeithiol dwi eisiau sgwennu yn benodol, cyfrolau am... dwi eisiau sgwennu am hanes Brof y Mebyd, wrth gwrs, sef Harlach, ac swn i yn eitha hoff o sgwennu gyfrol ynglyn â teithio o gwmpas Cymru a'r drafnidiaeth cyhoeddus, oherwydd un o'r heriad dwi wedi profi wrth dod o hyd i waith cyflogedig ydy cyflogwyr yn troi rownd at yn gofyn, Mr Evans, os gennych chi trwyfeddyru? A y syniad sgyn i efo'r gyfrol hon ydy, nid yn unig fatha codi ymwybyddiaeth ynglyn â lefydd gwahanol yng Nghymru, ond hefyd dangos, wel, yn yr oes fel honni, does na ddim rhaid, os da chi'n neud digon o gynllunio o flaen llaw, does na'm rhaid byw yng Nghymru efo car a fod efo trwyfeddyru a falle. Mae'n bosib byw yng Nghymru a defnyddio'r rhwydwaith bysia, lle. Ac felly dyna'r cyfrolau ffeithiol sgyn i'n mynd rownd yn ymhen, ac swn i yn dymuno fynd i fewn fwy i'r ochr ffuglen o pethau hefyd, yn enwedig felly o ran y straeon fer a sgwennu nofel hefyd, gobeithio ydy'r nod. Dwi wirioneddol eisiau sgwennu nofel. Dyna di'r breifwyd ar y funud felly. Wel, os ga i ddeud, os fydd y cyfrolau yna hanner cystal a dy hunangofiant, yna dwi'n meddwl bod ni yn mynd i gael cyfrolau gwerthfawr iawn gen ti. Mae John Gow, ti wedi disgrifio dy hun fel boi bach marmaitant? Do. Pam ti'n deud hynna? Wel, dwi wedi bod yn meddwl am hyn yn ddiweddar, ac y rheswm dwi'n deud hynny ydy, dwi'n gobeithio fy mod i yn... Dwi'n dall bod tydi pobl sarcastic ddim a stant pawb, dwi'n dall hynny. Ond fwy na hynny, dwi'n teimlo fy mod i'n trin pawb yr un peth, sef dwi'n trin pobl y ffordd sy'n ni'n dymuno cael yn trin. A wedyn mae gen ti rhai pobl sydd yn cymryd atai, ond wedyn eto mae gen ti pobl sydd yn cymryd yn fy erbyn i yn reit eithafol weithiau, yn enwedig bod dweud enghreifftiau amlwg ydy efo hyn nes i trafod efo'r swydd gyntaf, neu efo'r bwlio pan o'n i yn yr ysgol ag ati. A wedyn, dwi'n meddwl fwy
ynglyn â hynny ar gysylltiad efo marmite, mae pobl yn deud efo marmite, mae rhywun yn ei garu neu yn ei gysau, a dwi'n gwybod dwi wrth fy modd efo marmite, ond so trwy hynny dwi wedi dod i disgrifio'n hun fel boi marmiteaidd dros ben. Wel, dwi'n meddwl bod y llyfr yma yn bendant, dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i gael croeso cynnes iawn. A dwi'n iawn i feddwl mae gen ti lansiad hefo Mae Mac ym Mhorthaethwy ar y 15 ar 20. Oes. A mi fyddwn ni yn argymell i unrhyw un sydd yn y cyffiniau yna i fynd i wrando arna chdi, achos dwi wir wedi mwynhau'r sgwrs yma. Wrth gwrs dwi'n gwybod pryd fydd hyn yn cael ei gyhoeddi, ond mae gen i ddigwyddiad arall yn Palace Print ar y 19 o Ebrill hefyd. 19 o Ebrill, gret, oce. O, mi wnawn ni drio rhyddhau hwnna cyn hynny hefyd. Ond yr hyn swn i'n dweud ydy, nes ti sôn ar y dechrau, mae 2 oedd yn gwbl allweddol i'r gyfrol yma wel Golau Dydd oedd Nia a John. A mae John wedi sgwennu ar glawr dy hunangofiant. Mae wedi defnyddio'r geiriau cyfrol o onestrwydd, dadlennol ac arbennig. A dwi'n meddwl bod hwnna'n crisialu'r gyfrol yma i'r dim. Felly llongyfarchiad y mawr i ti, Ant. Diolch gael na i chdi. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi O Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.